Það alveg skýrt samband til dæmis milli menntunar og viðhorfa til innflytjenda. Því minni menntun sem þú hefur, því neikvæðari viðhorf hefur. Og menntavinsturinn finnst rosalega gott að klappa sér á bakið og segja að það er vegna þess að við erum klárari og betri og skiljum af hverju þetta er allt gott. Ég held að mekanismin hins vegar sé raunverulega sá að fyrir lágtekjufólkið það lendir í aukinu samkeppni störf, húsnæði, resursa hins opinbera. Þannig að þeirra svona frústrasjónir, þær ekki tilkonar af því að þetta sé einhvern veginn vittlausar að vera fólk, það er byggja á raunverulegum hagsmunum þeirra í lífinu. Þetta er þetta fólk sem að hefðbundið ætti að vera að kjósa vinstriflokka, svona að maður horfir á klassísku vinstri-hægri línu, en það sem hefur síðan alltaf gerast víða í Evrópu til dæmis er að þetta er fólk sem að hefur fært sig yfir á populíska hægriflokka. Mér sýnir til dæmis að þetta sé í grunninn sem sagt fylgir til dæmis á bak við flokk fólksins. Ég myndi kannski ekki alveg kalla flokk fólksins populískan hægriflokk. Í velferðarmálum eru þau vel til vinstri, en kannski í svona menningamálunum eru þau íhaldsum.